بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نوينا التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والاندفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة نبيه والدلالة إلى الخير والدعاء إلى الهدى ابتغاء مرضات الله وقربه وثوابه آمين اللهم آمين. Al-Imam Al-Bukhari meletakkan tajuk dalam hadis yang dibaca sebentar tadi, bab imam melemparkan soalan untuk menguji anak muridnya sejauh mana mereka paham, sejauh mana muridnya mempunyai ilmu, maka diuji dengan soalan. Ini adalah bahagian daripada wasilah min wasail ta'lim, wasilah perantara di dalam pengajaran, wasilah di dalam menyampaikan ilmu adalah melalui soalan. Dikatakan bahwasanya kunci kepada ilmu itu adalah soal atau bertanya. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bersabda, innama shifaa'ul 'ayyi as-su'al. Sesungguhnya ubat kepada orang yang tidak tahu itu adalah bertanya. Di dalam Al-Qur'anul Karim Allah Subhanahu wa taala mengungkapkan lebih daripada sekali tentang jawaban daripada soalan yang disoal oleh sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bertanya kepada Rasulullah. Akan tetapi Nabi bila mana belum mendapatkan wahyu akan jawaban kepada soalan tersebut, maka menunggu wahyu dari Allah. Bila mana turun wahyu, Allah Subhanahu wa taala ketika menurunkan wahyunya bukan menurunkan jawaban, akan tetapi menceritakan soalannya dulu, baru jawabannya. Orang datang kepada Rasulullah dan bertanya, ya Rasulullah, adakah Tuhan ini jauh sehingga kami bila mana berdoa akan menguatkan suara, yakni memanggil, ataupun dekat sehingga kami berbisik untuk berdoa kepada Allah? Seorang datang kepada Rasulullah, Tuhan ini jauh untuk kami panggil atau dekat untuk kami berbisik? Maka turun firman Allah Subhanahu wa taala, wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib. Dan bila bertanya kepadamu wahai Rasulullah Muhammad, hambaku tentang aku, katakan aku dekat. Soalan itu daripada sahabat yang bertanya kepada Rasulullah, soalannya itu juga dituliskan, diceritakan oleh Allah. Bila mana bertanya kepadamu hambaku tentang aku. Kalau dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala memberikan jawaban terus mengatakan kalau Allah ini dekat, maka ianya sudah memberikan satu jawaban cara memanggil ataupun cara berbicara dengan Allah Subhanahu wa taala dalam doa adalah dengan bentuk munajat, yakni berbisik kepada Allah, karena Allah adalah Maha dekat. Akan tetapi Allah sebutkan tentang soalan. Allah ceritakan tentang orang yang datang bertanya, agar supaya ingin memberikan satu maklumat kepada kita bahwasanya pentingnya orang itu untuk bertanya demi untuk mendapatkan jawaban. Datang seseorang atau golongan datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lalu bertanya kepada baginda Rasulullah tentang apa perkara-perkara yang dihalalkan dan apa perkara-perkara yang diharamkan. Maka Allah Subhanahu wa taala menjawab kepada baginda Rasulullah agar disampaikan kepada mereka, akan tetapi jawabannya bukan direct kepada jawaban, tapi disebutkan soalannya dulu oleh Allah Subhanahu wa taala. Yas'alunaka madza uhilla lahum. Mereka bertanya kepadamu apa yang dihalalkan oleh Allah kepada mereka. Qul uhilla lakumut thayyibat. Katakan, jawabannya adalah dihalalkan kepada mereka atau kepada kamu at-thayyibat, perkara-perkara yang halal lagi baik.
Dalam hal ini Allah Subhanahu wa taala menceritakan soalan dan juga jawaban. Yani kalau tak disebut soalannya pun jawabannya sudah memadai, tapi Allah sebutkan soalannya karena pentingnya di dalam menyoal ataupun bertanya demi untuk mendapatkan jawaban. Dan banyak lagi ayat-ayat yang memerintahkan kepada orang-orang yang beriman atau orang-orang yang tidak tahu untuk bertanya supaya mendapatkan pengetahuan. Fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Bertanyalah kamu kepada ahli zikir, yakni al-ulama, bila mana kamu tidak tahu. Maka dalam hal ini soalan itu wasilah min wasail ta'lim, perantara di dalam menyampaikan ilmu, yakni kadang-kadang dengan soalan. Oleh sebab itu, apa yang dipergunakan dalam sistem pendidikan zaman sekarang dengan adanya exam adalah bentuk soalan juga. Adalah bukan orang-orang barat yang cipta itu sistem exam soalan untuk menguji sejauh mana kepandaian pelajar. Akan tetapi Al-Quran pun sudah mendahului dengan menceritakan tentang pentingnya soalan dan juga latihan yang dipergunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam untuk menguji sejauh mana anak murid baginda Rasulullah sudah memahami pelbagai macam bidang ilmu, yaitu dengan melalui soalan. Walaupun di situ ada wasilah atau perantara-perantara yang lain daripada sistem pendidikan, di antaranya adalah perumpamaan yang perumpamaan yang daripada perumpamaan itu dapat memahami maksud yang diinginkan oleh Allah ataupun oleh Rasulullah sallallahu alaihi wa ala wasallam. Seperti Allah Subhanahu wa taala memberikan perumpamaan dalam masalah sedekah. Mathalul ladzina yunfiquna fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habbah. Perumpamaan orang yang bersedekah adalah umpama orang yang umpama satu biji yang ditanam. Biji itu menumbuhkan tumbuhan. Mempunyai tumbuhan itu ada 7 tangkai. Di setiap tangkainya ada 100 biji. Wallahu yudha'ifu liman yasha. Dan Allah akan melipat gandakan bagi sesiapa yang dikehendaki. Satu biji ditanam ada 7 tangkai. Setiap tangkai ada 100 biji. 7 tangkai ada 700 biji. Daripada berapa? Daripada 1. Perumpamaan ini bahagian daripada ta'lim, tasji', galakan kepada orang untuk bersedekah melalui perumpamaan. Dan demikian banyak lagi di dalam Al-Quranul Karim perumpamaan-perumpamaan yang disebutkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan ianya adalah merupakan bahagian daripada at-tarbiyah, pendidikan Al-Quraniyah yang ada dalam Al-Quran. Dalam hadis ini baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menanyakan soalan dalam bentuk juga at-tashbih, perumpamaan. Kalau ada satu pokok, kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yang tidak gugur daunnya, dan pokok itu perumpamaannya adalah perumpamaan orang Islam. Kata baginda Rasulullah, ceritakan kepada aku apakah pokok itu. Hadis ini mempunyai lebih daripada satu riwayat. Riwayat yang lain, baginda Rasulullah duduk dengan para sahabat sambil makan korma. Dalam keadaan Nabi makan korma, Nabi bertanya, ada satu pokok yang pokok itu perumpamaannya sama dengan orang Islam. Walaupun pada akhirnya dimaksudkan pokok itu adalah pokok korma, Nabi sedang makan itu korma, yang diberi permisalan oleh Nabi kepada yang hadir adalah makanan yang dimakan oleh Nabi. Dan ini adalah Nabi ingin supaya mereka as-sahabah yang ditanya supaya berfikir soalan itu mesti ada kaitan dengan keadaan apa yang menyebabkan Nabi itu bertanya soalan itu. Mungkin terkait dengan ada apa yang ada di sebelahnya atau apa yang dinampak. Dalam hal ini adalah yang paling jelas adalah Nabi sedang makan korma. Maka ingin menguji sejauh mana kecekapan as-sahabah yang ditanya soalan oleh Nabi, yang jawabannya sedang Nabi lakukan, yaitu sedang makan korma.
Dalam satu riwayat dikatakan Nabi sedang makan korma. Lalu baginda bersabda, perumpamaan orang beriman itu adalah umpama pokok yang tidak gugur daunnya, kokoh dia punya pokoknya, dan pokok itu adalah pokok yang membawa barakah. Pokok itu adalah membawa barakah. Dengan sebutan hadis ini, korma itu adalah bahagian daripada pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Ada beberapa pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala, di antaranya adalah korma. Dan yang kedua adalah at-tin, buah tin. Yang ketiga adalah az-zaitun. Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, makanlah kamu daripada zaitun atau zait zaitun, oleh kerana ianya adalah daripada pokok yang diberkati oleh Allah Subhanahu wa taala. Wat-tini waz-zaitun. Dan juga pokok yang diberkati juga oleh Allah Subhanahu wa taala adalah korma. Tentunya keberkatan di sini bukan hanya sekedar khasiat yang ada di dalam buah-buahan itu daripada vitamin yang memang ada, akan tetapi keberkatan yang lain yang bersifat maknawi, yang bersifat spiritual kepada mereka yang memakannya demi untuk meraih keberkatan yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala pada pokok-pokok itu, maka akan mendapatkan keberkesanan kerohanian seseorang yang makan makanan tersebut karena mencari barakah yang disimpan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada buah-buahan atau kepada korma dan juga zaitun atau buah at-tin. Baginda kemudian bertanya, apakah itu? Abdullah ibn Umar ibn Khattab yang hadir. Abdullah ketika itu umurnya masih belasan tahun dan masih kecil. Sementara yang hadir di situ Sayyidina Umar, ada sahabat-sahabat yang senior, semuanya ada di situ. As-sahabah waktu itu tak terfikir akan jawabannya, walaupun mereka sudah mencari dalam kota Madinah ini apa saja pokok yang ada. Mungkin terlintas dalam fikiran mereka itu korma dan lain sebagainya, karena pokok di sana bukan hanya korma sahaja, ada beberapa banyak pokok, tapi tak terjumpa jawaban mereka untuk menjawab kepada Rasulullah kalau jawabannya adalah korma. Akan tetapi Abdullah bin Umar terlintas dalam hatinya korma, tapi Abdullah bin Umar tidak menjawab. Sebab apa? Sebab sopan kepada yang lebih tua daripada para sahabat yang hadir bersama dengan Rasulullah sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Al-Imam Ibn Hajar Al-Asqalani ketika mensyarahkan tentang hadis ini menceritakan tentang beberapa perkara yang amat penting. Yang pertama, pentingnya guru menguji kepada anak murid agar supaya guru dapat melihat pengajarannya itu berkesan atau tidak. Pentingnya guru menguji dengan murid, baik itu melalui soalan seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ataupun zaman kita sekarang melalui exam. Jangan kita pun kena buat exam kat sini, kena ada soalan satu hari nanti. Pasal ini adalah perkara untuk kita nak menguji sejauh mana kita faham. Jangan tak datang tapi ya. Kerap kali baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengambil berat tentang masalah pendidikan atau ilmu yang akan disampaikan, agar supaya message yang akan disampaikan betul-betul mereka terima dengan jelas. Oleh sebab itu, cara yang dilakukan oleh Nabi bila mana Nabi mengajar, dikatakan Nabi akan bercakap perlahan-lahan dengan suara yang lantang. Dalam kelas yang lalu kita bahaskan Nabi ketika berkhutbah, orang di pasar boleh dengar. Apa tujuannya? Supaya message itu sampai kepada orang yang dengar. Yang kedua, Nabi bila mana menyampaikan perlahan-lahan, sehingga disebutkan dalam riwayat Anas bin Malik, kalau aku nak follow kata-kata Nabi itu, aku boleh follow, karena terlalu perlahannya Nabi bila mana bercakap. Tujuannya apa? Supaya jelas yang disampaikan oleh Rasulullah dan yang diterima atau didengar oleh para sahabat pun clear juga, tidak ada
samar-samar ataupun perkara yang tidak jelas, karena apa yang disampaikan oleh baginda Rasulullah adalah merupakan wahyu. Oleh karena demikian Nabi kena berhati-hati, as-sahabah pun juga berhati-hati bila mana mendengarkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam menyampaikan. Di antara wasilah yang digunakan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bila mana ingin menyampaikan, talfitun nazar. Talfitun nazar, menarik perhatian as-sahabah. Dalam hadis yang akan disebutkan sebentar lagi nanti, Nabi ketika berada di hari raya Idul Adha, yakni 10 hari bulan Dzulhijjah, Nabi di atas ontanya, Nabi bersabda, hari ini hari apa? Kemudian para as-sahabah, Nabi bertanya di sini kepada para as-sahabah. Soalan Nabi tidak terlintas dalam fikiran para as-sahabah nak tahu nama hari ini. Juga bukan terlintas dalam fikiran mereka juga tentang soalan Nabi SAW, hari ini hari apa? Maknanya Nabi tak tahu kalau hari ini hari raya Idul Adha. Itu tidak terlintas dalam fikiran baginda Rasulullah SAW. Habiskan, fadhal. Idzan baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bertanya, fadhal hana, ta'al hana. Soalan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kepada para sahabat, hari ini hari apa, bulan ini bulan apa, bukan nak tahu jawaban nama hari atau munasabah yang sedang dilakukan oleh baginda Rasulullah. Sebab semua tahu mereka dalam keadaan ihram, berada di padang Arafah, ataupun mereka tahu kalau ini hari raya Idul Adha. Tapi mereka ketika ditanya oleh Nabi, sementara mereka faham apa yang ingin disampaikan oleh Nabi adalah bukan Nabi nak tahu hari itu hari apa, bulan apa, sebab sudah jelas keadaan itu adalah hari raya Idul Adha dan juga bulan Dzulhijjah. Maka sahabat mengatakan, Allah wa rasuluhu a'lam. Allah dan Rasulnya yang tahu. Hari ini hari apa? Allah dan Rasulnya tahu. Bulan ini bulan apa? Allah dan Rasulnya yang tahu. Negeri ini negeri apa? Allah dan Rasulnya yang tahu. Sebab mereka paham, sahabat bertanya, Nabi bertanya, bukan nak tanya karena Nabi tak tahu. Baru diberitahukan sesungguhnya hari ini adalah hari hari yang diharamkan oleh Allah, bulan diharamkan oleh Allah, di negeri diharamkan oleh Allah. Ketahuilah bahwasanya harta kamu, kemudian nyawa kamu dan juga marwah kamu diharamkan juga seperti mana haramnya hari ini, bulan ini di negeri ini. Nabi ketika ingin memberitahu tentang pengharaman pertumpahan darah, pengharaman mengambil hak orang lain hartanya, dan pengharaman menodai marwah orang lain, itu ilmu yang nak disampaikan. Tapi cara Nabi nak menyampaikan benda itu, Nabi lemparkan soalan yang as-sahabah merasa hairan dan pelik dengan soalan itu. Hari ini hari apa? As-sahabah, tak tahu hari ini hari apa. Tapi karena sahabat tahu motif Nabi tanya itu adalah bukan nak tahu hari, menarik perhatian mereka untuk mendengarkan apa yang disampaikan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Idzan dalam hal ini wasilah, prasarana di dalam menyampaikan ilmu boleh pelbagai. Intinya adalah ilmu itu kena mesti sampai dengan jelas. Nabi menggunakan pelbagai wasail, pelbagai prasarana untuk mengajar. Terkadang dengan isyarat, terkadang dengan diam, terkadang dengan perawakan Nabi SAW. Terkadang Nabi menegur kepada si fulan tujuannya untuk si fulan. Kaifiyah Nabi ketika ingin menyampaikan adalah pelbagai. Maka di zaman kita sekarang pun, di dalam kita memperbaharui sistem pendidikan demi tujuan untuk sampai kepada anak murid ilmu itu, apa saja anak gunakan silakan, tetapi dasarnya tidak menyalahi kepada konsep agama. Nak guna proyektor, nak guna macam kertas yang diagihkan nak sebutkan poin-poin tertentu supaya mereka boleh cam apa yang disampaikan, silahkan. Nak guna macam
al-laghaz. Al-laghaz ini macam teka-teki. Silahkan. Intinya adalah ilmu sampai. Makanya kan orang setiap zaman ingin mencari satu cara yang sesuai di dalam pendidikan, khususnya untuk mengajar anak-anak tadika ke atau anak-anak sekolah rendah ke, pelbagai macam sistem yang dipergunakan untuk guru itu mengajar. Tujuannya adalah agar supaya anak murid itu boleh fokus menerima ilmu yang disampaikan oleh gurunya. Di dalam athar disebutkan, al-Imam, saya ingat al-Imam Sayyidina Umar bin Abdul Aziz mengatakan, Rabbu auladakum bighairi tarbiyatikum fa innahum khuliqu fi zamanin ghaira zamanikum. Didiklah anak-anak kamu dengan cara yang berbeza dengan cara kamu dididik, sebab mereka dicipta di zaman yang berbeza dengan zaman kamu. Yakni sentiasa diperbaharui sistem pendidikan, tapi wasilahnya ya, dasarnya tak boleh berubah. Artinya kontennya kena mesti benar. Jangan pelbagai wasilah tapi konten tidak benar. Faham tu? Walihada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mempunyai kepelbagaian di dalam menyampaikan ilmunya. Qala Abdullah, maka terlintas dalam hati saya, jawabannya adalah an-nakhlah, yaitu kurma. Fastahyaitu, tapi saya malu untuk menyampaikan karena adanya orang-orang yang lebih senior daripada beliau. Kemudian Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, hiya an-nakhlatu, yaitu pokok kurma. Faedah yang kedua yang perlu untuk diambil daripada hadis ini adalah digalakkan seseorang itu mempunyai sifat malu di dalam menjawab soalan, bila mana sifat malu itu tidak menjejaskan kepada maslahah. Perlunya seseorang mempunyai sifat malu di dalam menjawab satu soalan selagi sifat malu itu tidak menjejaskan kepentingan ilmu. Artinya, kalau seseorang itu malu untuk menjawab, dengan malunya orang itu jawaban tak sampai kepada orang ramai, sehingga orang ramai tak tahu jawabannya, ini malu bukan pada tempatnya. Sebab malunya menjejaskan, merugikan kepada orang ramai. Orang melihat sesuatu perkara yang tidak benar, dirinya tahu perkara itu tidak benar, berlaku di masjid umpamanya. Imam buat benda yang salah umpamanya, yang perlu mendapatkan teguran. Teguran ini mempunyai kaitan dengan makmum. Kalau makmum tak tahu, maka makmum pun akan tanggung salahnya imam. Contohlah kalau imam itu tinggalkan salah satu rukun daripada rukun salat. Contohnya imam tinggalkan sujud sekali. Kemudian imam tidak menggantikan sujud itu, tetapi diganti dengan sujud sahwi. Maka dalam hal ini secara hukum, gugur satu rukun dalam salat, gugurnya satu rukun menyebabkan gugurnya semua rukun. Sebab rukun salat 17, walaupun 17 tapi ianya satu. Dalam hal ini, kalau ada orang yang lebih muda pun daripada tuan imam, ataupun daripada kalangan orang-orang yang ada dalam masjid, anak muda yang tahu kalau solat imam tadi adalah tidak sah, maka dalam hal ini anak muda tidak dibenarkan, yang muda itu tidak dibenarkan untuk punya sifat malu, untuk memberitahukan, karena sifat malu ini adalah merugikan imam dan semua jamaah yang salat di situ. Di dalam hal ini tidak boleh punya sifat malu, karena sifat malu bukan pada tempatnya. Tapi yang dilakukan oleh Abdullah bin Umar, malu untuk menjawab, karena ada yang lebih senior di situ, dan malunya beliau untuk menjawab, sebab Nabi bertanya yang pada akhirnya Nabi akan menjawab. Walaupun Abdullah bin Umar tidak menjawab soalan Nabi, tetap jawaban itu akan muncul kemudian, yakni akan terpenuhi, hanya bukan melalui Abdullah bin Umar.
Dalam hal ini sifat malunya pun tak menjejaskan, tak merugikan kepada orang ramai. Berbeza dengan orang yang malu untuk menyampaikan ilmu, kalau malunya itu menjejaskan, merugikan orang ramai, orang jahil akan perkara tersebut, malu ini bukan pada tempatnya. Abdullah bin Umar dalam hal ini malu tepat pada tempatnya karena hormat dengan orang yang lebih tua, takut khawatir menjejaskan kepada perasaan orang yang lebih tua, karena khawatir anak muda yang jawab nanti orang tua pun tergores. Abdullah bin Umar tidak menjawabnya, maka sampai balik ke rumah dia bagi tahu kepada Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, "Abah, tadi sebetulnya masa Rasulullah tanya dan tak ada yang jawab. Sebetulnya saya nak jawab itu adalah korma, yakni pokok korma. Tapi saya tak berani menjawab karena saya malu." Kata Sayyidina Umar bin Khattab, "Wahai anakku, li anta takuna qultaha ahabbu ilayya min kadza wa kadza." Dalam riwayat ahabbu ilayya min humurin na'am. Wahai anakku, kalau kamu jawab tadi soalan Rasulullah, aku lebih gembira daripada aku mendapatkan humurin na'am. Yani humurin na'am ini humur na'am, onta merah. Onta merah ini adalah satu harta yang berharga bagi orang Arab. Wahai anakku, kalau kamu jawab soalan Nabi itu, jawaban kamu lebih aku merasa gembira berbandingkan gembiranya aku kalau mendapatkan banyak daripada onta merah. Kalimat Sayyidina Umar bin Khattab adalah memberikan satu galakan, sokongan, tasji', motivasi kepada anak untuk menjawab bila mana disoal. Karena jawaban anak ketika menjawab soalan yang disoal kepadanya, satu, membawa kegembiraan kepada orang tuanya, itu adalah perkara yang fitrah, normal. Orang tua akan gembira bila mana anaknya pandai. Bukankah sekarang pun juga kalau 9A macam-macam yang dibuat oleh orang tua, anak yang hafal Quran umpamanya kita buat doa selamat umpamanya. Kalau anak sukses dalam belajar entah di luar negara pun juga buat satu perasaan kegembiraan yang tidak boleh dinilai dengan harta yang ada pada orang tua bila anak melihat anaknya berjaya. Ini adalah perkara yang fitrah Allah letakkan di hati manusia. Sayyidina Umar pun nakkan anaknya juga termasuk anak yang bijak dan pandai dan menggembirakan kepada orang tuanya. Yang kedua, Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, aku lebih gembira berbandingkan aku dapat humurin na'am, dapat onta merah. Yani kegembiraan aku dengan kamu, wahai anakku, lebih aku gembira berbandingkan dunia dan seisinya ini. Aku dapat dunia, aku lebih happy kau jawab. Ini menunjukkan bagaimana orang tua itu kepada anaknya amat luar biasa berbandingkan kepada harta yang didapat oleh orang tuanya. Yang ketiga, Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, tentunya kamu akan menggembirakan Rasulullah karena guru itu kalau bertanya, pertanyaannya itu adalah sebagai tes, ujian, exam. Kalau semuanya boleh jawab, apa artinya? Guru itu berjaya ketika mengajar. Kalau guru mengajar exam semua fail, yang perlu disoal bukan muridnya yang fail, tapi cara guru itu mengajar macam mana boleh 100% fail. Kalau yang fail 1-2 orang, bukan menjadi ukuran guru itu gagal dalam mengajar. Tapi kalau 100%, belum tentu anak murid itu tak belajar, tapi mungkin guru cara mengajarnya tak pandai, tak berjaya ketika mengajar. Maka dalam hal ini Sayyidina Umar mengatakan, kalau kamu jawab, lebih aku sukai daripada onta merah yang aku dapat, karena jawaban kamu akan menggembirakan Rasulullah. Menggembirakan Rasulullah tak sama dengan menggembirakan sesiapa sahaja, dan kamu akan didoakan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dalam hal ini Sayyidina Abdullah bin Umar radhiyallahu anhuma malu untuk menjawab, walaupun Sayyidina Umar lebih suka kepada anaknya untuk menjawab akan soalan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yang keempat, perlunya ada rasa hormat kepada orang tua.
Hormat kepada orang tua. Abdullah bin Umar waktu itu tahu untuk menjawab, tapi karena khawatir jawabannya menggores perasaan orang tua yang lebih senior, maka dia tak jawab. Dia sendiri bagi tahu, saya malu nak jawab. Bukan tak tahu. Malu kenapa? Takut orang yang lebih dewasa ini akan tergores. Anak muda dia lebih pandai daripada kami. Laisa minna man lam yarham saghirana wa lam yuwaqqir kabirana. Bukan golongan kami orang yang dia tidak kasih kepada yang lebih muda dan tidak hormat kepada yang lebih tua. Ini diajar oleh Rasulullah, sehingga dalam perkara-perkara yang mustahak, dalam perkara-perkara yang prinsip, dalam perkara-perkara yang baik, mereka mendahulukan adab yang diajar oleh Nabi SAW. Bukankah menjawab soalan itu satu tuntutan? Nabi tanya, apa yang hukum menjawabnya? Nabi bertanya, sepatutnya dijawab. Akan tetapi Abdullah bin Umar tidak menjawab, bukan tak nak jawab, tapi karena sopan dengan sahabat-sahabat Nabi yang lain. Ini bahagian daripada kamalul adab, yakni kesempurnaan di dalam adab. Walaupun dirinya mampu untuk menjawab, tapi tidak mau untuk dinampak tunjuk pandai yang boleh menjatuhkan marwah kepada perasaan orang yang lebih tua daripada Sayyidina Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Dalam hal ini perlunya seseorang itu mengambil kira untuk menghargai, menghormati kepada orang yang lebih tua. Walihada qala Sayyidina Hasan dan Sayyidina Husain bin ibni Ali bin Abi Thalib ketika tengok orang tua wudu tak betul, macam mana nak bagi tahu? Orang tua wudu tak betul. Kalau nak bagi tahu direct langsung kepada orang tua itu tak betul, ini tak ada tertib, tak ada mualah, tak ada. Orang tua bagi tahu, saya dah makan garam sebelum kau makan garam lagi. Wasilah uslub kena penting. Macam mana mereka berdua nak tegur kepada orang tua ini? Gal kata Hasan mengatakan kepada Husain, kita berpura-pura berselisih saja. Kamu bagi tahu wudu saya tak betul, saya akan bagi tahu wudu kamu tak betul. Minta orang tua itu yang kasih betul. Datang kepada orang tua itu bagi tahu, kami ada berselisih dengan saudara saya berkenaan dengan wudu. Dia kata wudu saya tak betul, saya kata wudu dia tak betul. Bolehkah Tuan menjadi hakim penentu siapa di antara kami wudunya yang betul? Enggak, disanjung dulu. Wudu, Hasan wudu, sempurna wudunya diajar oleh diajar oleh keluarganya sendiri yang mana turun di rumahnya wahyu. Husain wudu sebiji macam Hasan. Siapa yang tak sama? Dia nak salahkan yang mana satu, wudunya sama. Dirinya sedar yang tak sama adalah wudunya dirinya sendiri. Gal jazakallah khair, terima kasih banyak, semoga Allah kasih balasan kepada kamu dengan teguran kamu. Halus, lembut. Teguran kepada orang tua adalah mesti dengan lemah lembut. Wahakadha, di dalam menyampaikan perkara yang benar, khususnya masalah ilmu kepada orang tua, adalah mesti dengan cara yang berhemah ataupun dengan cara yang baik. Ini adalah faedah yang perlu diambil juga, tauqirul kabir, menghormati orang tua. Satu hari baginda Rasulullah SAW duduk dan didatangkan minuman kepada Rasulullah. Kemudian di sebelah kanan Rasulullah Abdullah bin Abbas, sebelah kiri Rasulullah Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dalam riwayat yang lain Khalid ibn al-Walid. Nabi minum. Setelah minum, kalau ikut tertib nak menyerahkan makanan atau minuman adalah kepada sebelah kanan. Sebelah kanan siapa? Sebelah kanan orang yang minum, bukan sebelah kanan orang yang memberi minum. Nah, kalau orang bagi minum kepada saya, sebelah kanan orang itu sebelah sini, ya kan? Sebelah kirinya sini. Bagi saya sebelah kanan sini, dan sebelah kiri sini. Orang kalau itu nak bagi minuman kepada saya, apa saja, bukan hanya minuman, minyak wangi. Ya kan, kadang-kadang orang bagi minyak wangi. Kan ikut tertib. Kalau start daripada tengah ke kanan.
Kalau nak berjalan ke kanan, ujung daripada sana, terus jalan ke kanan. Ke kanan orang yang berdiri, bukan kanan orang yang memberi menyawangi. Sama juga di dalam makanan dan juga minuman. Kalau minuman itu ada di tengah sini cawan, ambil ke kanan dulu. Macam tu. Wahakada. Baginda Rasulullah diberikan minuman, lalu minuman itu akan diberikan oleh Nabi, tentunya mengikut adab adalah sebelah kanan. Mengikut ukuran umur, yang sebelah kiri jauh lebih tua berbandingkan kepada yang sebelah kanan. Sayyidina Abu Bakar Siddiq, mertua Rasulullah. Yang di sebelahnya adalah anak-anak umurnya belasan tahun, Sayyidina Abdullah ibnu Abbas. Maka Nabi SAW berkata kepada Abdullah bin Abbas, boleh saya bagi ini minuman kepada sebelah kiri saya? Yang ini diberikan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq atau Khalid ibnu Al-Walid dalam dua riwayat. Dalam hal ini Nabi mengedepankan tentang masalah arah sebelah kanan yang mempunyai hak kepada minuman itu. Makanya Nabi minta izin. Walaupun Nabi terus boleh berhak untuk mendahulukan sebelah kiri, sebagai pengajaran kepada sebelah kanan untuk menghormati kepada yang lebih tua. Tapi adab untuk nak menyerahkan makanan atau minuman kepada sebelah kanan itu adalah adab yang mesti dilakukan. Nabi tidak mengabaikan ini adab. Masalah minum saja. Wah, ini anak murid Nabi umurnya belasan tahun. Nabi meninggal dunia umur Abdullah bin Abbas 13 tahun. Bermakna waktu itu umur Abdullah bin Abbas mungkin tak sampai 13 tahun. 13 tahun berapa darjah, belum lepasan sekolah rendah pun. Beliau yang dididik oleh Rasulullah SAW, yang mana dengan dalam hal ini, kalaupun Nabi memberikan kepada Sayyidina Abu Bakar, tak jadi masalah. Tetapi Nabi ingin menetapkan tentang kaedah adab itu mesti diambil berat. Kalau masalah kanan kiri itu tidak menjadi soal, buat apa Nabi kena bagi tahu? Boleh ke saya bagi kepada sebelah kiri saya ini? Dalam hal ini Nabi menunjukkan sikap menghormati dua perkara. Yang pertama, adab untuk mendahulukan kanan. Yang kedua, menunjukkan menghormati kepada orang tua yang ada di sebelah kiri Nabi SAW. Maka kata Abdullah bin Abbas mengatakan, ya Rasulullah, untuk mengambil berkat daripada bekas minumanmu, aku tak akan bagi siapa-siapa. Aku nak minum juga. Hatta Sayyidina Abu Bakar tak apa, aku nak juga tu, nanti bagi kepada dia. Sebab nak mengambil keberkatan yang ada daripada Rasulullah, yang peliknya Nabi pun serahkan kepada Abdullah ibnu Abbas untuk meminumnya, dan kemudian baru diserahkan kepada Sayyidina Abu Bakar Siddiq. Dalam hal ini perbezaan di dalam sikap. Ada kalanya kita perlu mendahulukan adab berbandingkan kepada perintah. Terkadang orang itu mendahulukan perintah berbandingkan kepada adab. Bila mana ada kontradiksi antara adab dengan perintah, maka terkadang ada adab yang didahulukan, terkadang ada perintah yang didahulukan. Tergantung kepada orang itu melihat daripada segi apa. Adakah ketika tidak mentaati perintah karena nak melanggar kepada perintah Nabi? Kalau itu memang tidak ada dosa yang lebih besar daripada orang yang dia tidak taat kepada perintah Rasulullah. Akan tetapi bila mana sebab tidak mentaati perintah itu adalah karena adab yang juga dibenarkan oleh Rasulullah, maka dalam hal ini pun juga adalah bahagian daripada kamalut ta'ah, kesempurnaan di dalam taat. Contohnya, Sayyidina Ali bin Abi Thalib ketika menulis surat, disuruh oleh Rasulullah dalam perjanjian Sulhul Hudaybiyah, tulis surat. Ini adalah yang disepakati oleh Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibnu Amr. Suhail ibn Amr, juru runding yang dihantar oleh Quraisy untuk berdamai, mewakili orang Quraisy, berdamai dengan Rasulullah SAW. Maka kata Suhail ibn Amr mengatakan kepada Rasulullah, ya Muhammad, kamu tulis di dalam surat itu Bismillahirrahmanirrahim. Kami tak kenal itu Ar-Rahmanir-Rahim. Tulis macam mana kebiasaan kita, yakni orang Quraisy menulis Bismillah itu
adalah dengan sebutan Bismikallahumma. Tak ada Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim bermula setelah Nabi SAW diangkat menjadi Nabi. Oleh karena demikian, ketika baginda Rasulullah makan anggur setelah kembali daripada Taif, di bawah pokok diberikan anggur oleh Addas. Addas daripada Ninawa. Ninawa negeri dekat Iraq sana. Dia beragama Kristen, ini Addas. Nabi ketika menerima anggur itu diambil. Bismillahirrahmanirrahim. Kata Addas mengatakan, aku mendengar kata-kata yang tak biasa disebutkan oleh orang-orang Arab di sini. Yakni pelik kata-kata kamu ini. Kata baginda Rasulullah, kamu daripada mana? Dijawab, saya daripada Ninawa. Kata Nabi, itu negeri yang saya punya abang, Yunus bin Matta, yakni Nabi Yunus alaihissalam. Addas tercengang, macam mana kamu boleh tahu tentang Yunus? Galia, itu adalah Nabi, saya pun juga Nabi. Addas terus cium kaki Nabi SAW dan beriman kepada Rasulullah. Sebab apa? Bismillahirrahmanirrahim ketika makan. Adab itu yang dilakukan oleh Rasulullah. Bismillahirrahmanirrahim, sebab Addas masuk Islam. Berapa ramai orang makan tak baca Bismillah? Apalagi kalau dah lapar sangat. Maka Suhail ibn Amr mengatakan, kami tak kenal itu Bismillahirrahmanirrahim. Tulis macam biasa. Apa itu? Bismikallahumma. Kata baginda Rasulullah, Ali, hapus Ar-Rahmanir-Rahim, tulis Bismikallahumma. Dihapus oleh Sayyidina Ali, tulis Bismikallahumma. Ini adalah perjanjian Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Perjanjian damai Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Tulis oleh Sayyidina Ali, Muhammad Rasulullah dengan Suhail ibn Amr. Kata Suhail ibn Amr, peliknya setelah ditulis baru Suhail komplain. Bukan sebelum ditulis komplain. Jadi tak perlu ada penghapusan. Sengaja nak cari pasal itu. Kata Suhail bin Amr mengatakan, kami kalau percaya kamu Rasulullah, kami tak akan perangi dan tak perlu ada perdamaian antara kami dengan kamu. Hapus Rasulullah, tapi tulis Muhammad bin Abdullah. Kata baginda Rasulullah, Ali, hapus Rasulullah. Perintah atau bukan perintah? Perintah daripada Nabi SAW. Kata Sayyidina Ali, aku tak akan hapus Rasulullah. Gal kata baginda Rasulullah, tunjukkan kepada saya di mana tempat tulisan Rasulullah, saya sendiri akan hapusnya. Nabi basahi tangannya, diletakkan oleh Sayyidina Ali. Di mana tempat itu Rasulullah, dihapus dengan tangan Nabi SAW. Tulis Muhammad bin Abdullah. Tapi Sayyidina Ali tak nak hapus. Dia tak dengar cakap Rasulullah kan? Kalau beliau yang dididik oleh Rasulullah di rumahnya, laki-laki kanak-kanak pertama yang muluk kepada agama Islam, yang pedangnya itu sentiasa untuk melindungi kepada Rasulullah SAW, yang nyawanya dikorbankan untuk nak selamatkan Rasulullah ketika berhijrah, takkan nak hapus itu tak taat kepada Rasulullah. Masalahnya bukan taat, tapi kedudukan Rasulullah yang begitu agung di hati Sayyidina Ali. Macam mana aku nak hapus orang yang begitu tersanjung dalam hati aku? Pasal Suhail bin Amr ini, aku tak hapus. Nabi pun tak salahkan. Tunjukkan mana tempatnya, aku hapus. Ditunjukkan oleh Sayyidina Ali, dihapus sendiri oleh Nabi SAW. Ini antara adab dengan perintah, mendahulukan adab. Yakni kedudukan Rasulullah SAW di hati Sayyidina Ali cukup agung dan mulia. Maka baginda Rasulullah ketika menyuruh kepada Sayyidina Ali, tidak dipatuhi bukan karena ingkar, akan tetapi karena menyanjung kepada Nabi SAW. Demikian juga antara Abdullah ibn Abbas tadi yang diberikan minuman. Kata Abdullah bin Abbas, aku tak nak dulukan orang lain untuk mengambil berkat daripada engkau wahai Rasulullah SAW. Maka diminum oleh Abdullah bin Abbas, lalu diserahkan kepada yang lain oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Dan ini adalah perkara yang perlu diambil dari pengajaran-pengajaran yang ada di dalam hadis ini. Yang terakhir, pengajaran yang perlu diambil di sini adalah seseorang itu hendaklah membaca sekeliling ini dengan pandangan bertafakkur.
pokok korma itu hari-hari dinampak oleh kaum muslimin. Tetapi dilihatnya pokok korma itu adalah sebagai pokok yang dimanfaatkan makanannya, ataupun batangnya, ataupun daunnya, ataupun akarnya, ataupun bijinya. Dimanfaatkan, tetapi tak terfikir bahwasanya pokok yang serba bermanfaat ini diberikan perumpamaan oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang diberikan perumpamaan sama dengan orang yang beriman, yang seharusnya orang beriman itu mendatangkan manfaat daripada ujung rambut sampai ujung kaki. Macam mana pokok korma itu daripada daunnya, buahnya, bijinya, pokoknya, kulitnya, akarnya bermanfaat, itulah sepatutnya orang yang beriman. Nabi ketika memberikan permisalan, tahukah kamu pokok yang segala yang ada dalam pokok itu bermanfaat? Perumpamaan pokok itu macam orang beriman. yakni dikaitkan pokok itu dengan perangai dan sikap orang yang beriman. Nabi ingin mengajak supaya kita membaca alam ini di sekeliling kita ini adalah dengan pandangan permisalan kebesaran Allah Subhanahu wa taala terhadap ciptaannya, seperti mana menciptakan pokok korma yang mendatangkan manfaat. Nabi memberikan perumpamaan seharusnya orang beriman macam pokok korma itu. Mulutnya bermanfaat, matanya bermanfaat kepada orang lain, telinganya bermanfaat untuk orang lain, tangannya bermanfaat untuk orang lain, kakinya bermanfaat untuk orang lain. Wahakala perumpamaan orang beriman diberikan perumpamaan macam pokok oleh Nabi SAW, pokok korma, karena seharusnya orang beriman mendatangkan manfaat untuk orang lain. Al-mu'min, orang yang beriman itu kata Nabi, orang lain adalah merasa aman daripada kejahatan dan keburukannya. Ini orang beriman. Bukan hanya terhad kepada orang salat saja. Bukan hanya terhad kepada orang yang selalu datang pergi ke masjid dan i'tikaf ataupun membaca Al-Quran. Orang yang beriman, kata baginda Rasulullah, man aminahun nas. Orang lain selamat daripada bahaya dan keburukan orang ini. Ini orang yang beriman. Kata baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, maka hendaklah bila mana kita menjadi orang yang beriman adalah tidak melihat daripada aspek ibadah ubudiyah sahaja, tetapi aspek muamalah dengan orang. Hendaklah kita juga menggambarkan tentang arti iman untuk orang lain selamat daripada kita punya diri, khususnya daripada kita punya mulut ini.